Nou dat i Dimans le 5 Fevriye. Bonswar e byenveni pour swiv sa enn bilten nouvel. Deswit, nou demar avek nou bann gran tit. Dan bilten tanto, Minister Finans, Planifikasyon Nasyonal e Komers pou anmenn devan gouvernman propozisyon ki bann dimoun dan lospitalite ek tourizm in fer konsernan lalwa lo sa de nouvo taks lanvironnman avan ki lalwa i ganny amande. Lekspedisyon Monaco Losean Endyen in dekouver nouvo lespes ki nou pa ti konnen i annan dan losean Sesel. Kominote Endou e Tamil Sesel i selebre festival Thaipusam Kavadi atraver en laprosesyon apre en labsans 2 zan. Dan enternasyonal, an Izrael, bann adverser Premye Minis Netanyahu i dir ki zot pa pou les li detri lademokrasi izraelyen. Nou vwar bann detay. Minister Finans, Planifikasyon Nasyonal e Komers in fer en rankont sa semenn avek bann dimoun dan domenn lospitalite ek tourizm lo Mahé, Praslin ek La Digue konsernan sa de nouvo taks ki gouvernman ti anonse dan lanons bidze Novanm lannen pase. Serten parmi sa bann dimoun i dir ki sa konsiltasyon ti devret vin avan propozisyon ti'n fer sorti. Minister Finans, Planifikasyon Nasyonal ek Komers pou anmenn sa bann propozisyon devan gouvernman avan ki lalwa i ganny amande. Bann dimoun dan biznes tourizm ek lospitalite i dir zot bezwen bokou plis letan pour prepare avan ki sa de lalwa taks ki ti ganny propoze dan bidze i vin an fors apartir le 1 Avril sa lannen. Zot in fer plizyer propozisyon avek Sekreter Deta dan Minister Finans, Planifikasyon Nasyonal ek Komers, Patrick Payet, dan rankont ki in fer avek zot lo Mahé, Praslin ek La Digue. Zot pe propoze as the trade ki olye nou sarz zot direkteman ki bann lendistri, bann biznes i kolekte, zot pe propoze ki sa i ganny fer par travel advisory e tou dimoun i pey something. So, sa enn de bann propozisyon ki'n vini ozordi, e apre sa ganny, par egzanp, zot ti pe propoz ki akoz i en keksoz pour lanvironnman, zot ti pe propoze ki kekfwa i annan en komite ki ganny etabli pour kapab monitor en pe sa bann proze. Tousala i bann diskisyon e bann propozisyon ki zot in met devan nou, e anmenmtan, once ki nou konplet sa legzersis, regarde the revenue ki nou ti'n assess previously, propozisyon ki zot in met devan nou, e apre, baze lo nou assessment, nou anmenn en lot propozisyon kot gouvernman avan ki lalwa i ganny amande. Enn dan sa de taks ki pe ganny propoze i ki 25 roupi par nwit i ganny anmase avek sak viziter ki reste dan en lotel ki annan pa plis ki 24 lasanm, 75 avek bann ki reste dan en lotel ki annan 25 a 50 lasanm, e 100 roupi avek bann ki reste dan en lotel ki annan plis ki 100 lasanm. I sipoze pran lefe apartir le 1 Avril sa lannen. E lot taks i ki bann mwayen ek gro lotel i pey 2% taks lo profi ki zot in gannyen lafen lannen apartir 2023. Nou pa ti ni bezwen annan sa diskisyon ozordi si gouvernman ti'n fer konsiltasyon avek tou partener ki konsernen avek sa bann taks ki zot pe enpoz lo nou. Ki mannyer ou santi ki sa bann taks i pou afekte ou biznes? Wi, be sa bann taks pou afekte nou biznes parski i zis enpoz sa lo nou. Ok, la konmela, sirtou i annan sa 2% turnover tax ki i ridikil parski nou pri in fini fer, i fini fikse ziska Novanm. Be kote nou vwar sa, kote nou pou tir sa 2% turnover tax, it is big. And pour mwan, sa ki mon pa dakor ditou, se ki zis bann ki fer par lao 25 milyon ki pou peye, be si sa boug li in fer 24 milyon, mwan mon fer 25 milyon, i pa pey ni zero, mwan mon pey lo full 25 milyon, be si i annan dimoun ki fer 10 milyon roupi, i fer plis profi ki sa dimoun ki fer 30 milyon roupi. But how is it? Mwan mon krwar i devret annan en fair system ki i apel progressive. Tou dimoun ki fer larzan i pey dapre sa ki'n fer. En poursantaz. En poursantaz. E kan ki ou krwar pour dir i devret ganny peye sa poursantaz? Non, sa poursantaz, gouvernman i anvi anmas taks, i bezwen donn bann biznes letan pour prepar li, aranz son pri, balans son cost, avan i anmas sa ek nou. Deza nou'n fini donn nou rate pour lannen 2023-24. E konmsi sa timing ki sa keksoz i vini la, i pou met en lot burden lo nou, dan fason. Apre en lot keksoz ki mwan mon war i pa fair, se ki i annan en rate pour pti lotel, middle, lotel mwayen, apre lotel, gran lotel. Petet i devret annan zis en rate pour bann pti lotel ek enn pour gran. E non pa lo lakantite lasanm. Akoz en lotel i kapab i gran, me selman son depans i bokou plis ki enn ptipti. Apre, tou touris ki vin Sesel i en touris, ou pa kapab annan en rate pour enn, en rate pour lot, zis akoz in deside pour li al dan en gran lotel. E Msye Payet i dir i pa souvan ki zot tann lopinyon bann endividi lo Praslin ek La Digue konpare avek Mahé, e i pe tann preski menm propozisyon dan sak sa bann rankont. Mwan mon dir i en fruitful diskisyon, akoz tou kou as gouvernman ou bezwen welcome bann propozisyon ek business community. At the end of the day, ou bezwen ganny en buyout, ou pa zis gouvernman pe met en tax, me an menm tan ou bezwen annan the private sector osi ki pe anmenn sa nouvo levy avek ou pour kapab sell out to bann touris, bann viziter letan i vini. Resers in montre ki annan plizyer lespes lamarin, eskiz mwan, dan lanmer Sesel ki nou pa ti konnen i annan isi. Sa i atraver lekspedisyon Monaco dan Losean Endyen ki'n fer lannen pase pandan mwan Oktob ziska Novanm. Sa proze ti en kolaborasyon ant Sesel, Moris ek Monaco. Resers in fer dan lanmer Sesel, Aldabra e osi loban Saya de Malha. De lekip Seselwa in al fer resers dan lanmer Sesel lo en gran bato resers. Premye lekip ti konmans La Réunion e apre al Aldabra kot zot in fer resers lo Aldabra li menm e osi dan lanmer otour sa zil. Dezyenm lekip ti sorti Mahé pour al lo ban Saya de Malha, ki en ban ki Sesel e Moris i kontrole ansanm. An tou, i ti annan 15 Seselwa ki ti partisip dan sa de lekspedisyon. Sak lekip ti lo bato pour anviron 3 semenn. Sa de lekip ti fer resers lo plizyer size, enkli mikroplastik, resers lo plankton e delo sorti dan diferan profonder. An plis ki resers, zot ti osi swiv serten laklas formasyon abor bato. Véronique Banane e Coriana Julie ti partisipan dan premye lekip. Manmzel Banane i fyer ki en lekip syantis Seselwa in fer sa lekspedisyon, akoz laplipar ditan i lakonpannyen enternasyonal ki fer. Sa lekip ti servi en veikil ki kontrole a distans pour fer resers dan diferan profonder ki'n zanmen fer Sesel avan. Sa resers in montre ki i annan plizyer lespes maren dan lanmer Sesel ki nou pa ti konnen i annan isi. Sa leksperyans pour nou was eksepsyonnel. Nou'n kapab network avek en ta syantis from all around the world, and nou'n tip our toes into new science, syans ki nou pa'n deza fer Sesel. Sa ki nou'n aprann lo sa vessel, i pou vreman, vreman bon pour Sesel, especially since nou bann zenn ki pe spearhead sa initiative, e osi akoz nou'n kapab fer parey the underwater footage, the ROV, kot nou'n war bokou, bokou lespes, konmsi anba delo, Aldabra. So, ou war konmsi i annan bokou, bokou resers pour fer Sesel. Nou ankor pe analiz nou data ki nou'n kolekte. Nou pa'n zanmen al a depth 700 met, bon, Aldabra. So, en ta ki nou'n konmsi anmase is new data pour nou. So, nou pe kolabore avek bann liniversite an deor ki annan sa spesyalizasyon dan deep sea research, kot nou kapab annan understanding of kwa ki pe arive around Aldabra. Saratha Naiken ti osi parmi sa lekip. My experience was once in a lifetime experience. It was amazing. Honestly, I can say that this 3 weeks gave me a lot of opportunity and insight into the scientific world, and to, you know, study 3 years as an undergraduate, having that theoretical knowledge and putting that into practical experience was truly amazing. To be able to collaborate with scientists all around the world truly gave me more of an inspiration, especially as a youth that's emerging in the scientific field. You know, for you to really see where your interests lie. It was great, and truly to even be able to touch the Aldabra waters as a Seychellois was, you know, truly a remarkable experience, and see the waters, look at the creatures, and see how live and diverse, you know, our waters are. So. Minis pour Lapes e Lekonomi Ble, Jean-François Ferrari, i siport sa proze. E la ozordi mon pe war, mon krwar konmsi sa lenerzi pe revini. Manrmay i konmans rekontan lasyans. E nou'n war sa group ki'n partisip dan Monaco Exploration, ou santi pour dir zot in vreman kontan, zot in vreman aprann keksoz. Zot in travay tou lannwit dan fernwar ziska granmaten, zot in dir nou. So pour mwan, i vreman keksoz fantastik. Sa partenarya ki nou pe fer avek Monaco Exploration, i pou sertennman dan benefis Sesel. Akoz finalman, nou, nou pa anmenn gran keksoz ladan nou. Nou anmenn nou zoli pei, nou lanmer ekstraordiner, nou bann fon koray ekstraordiner, apre nou anmenn nou bann zenn. Me nou pa depans nanryen ankor, nou pa anmenn, nou pa rod bann bato resers, nou napa en gran komitman. Donk, i preski en one-sided exercise, kot nou, nou benefisye en kantite. Byensir, bann pei partisipan, zot pou osi benefisye lo lakonesans, lo dekouvert bann nouvo lespes. I kapab en win-win, selman pour le moman, se nou ki pe win. Alors, mon vreman kontan ki nou'n fer sa partnership e mon krwar nou pou anvi fer li ankor pour lavenir. Sa lekip pou pibliy en papye resers a lavenir pour partaz lenformasyon ki zot in dekouver. Apre en labsans 2 an, kominote Tamil Sesel in ozordi bomaten selebre festival Kavadi Thaipusam dan lavil Victoria. Santre ver lapardonn, bonn sante e lape, sa festival i en konze piblik dan en kantite pei e enn ki'n atir en gran lafoul dan kominote Endyen isi Sesel. Festival Kavadi i en levennman anyel ki ganny fer kot tanp Navaskati Vinayagar pour selebre lazournen Thaipusam. Zour ki dapre bann krwayan Tamil ek Endou, Senyer Murugan, ki bondye lager, ti ranport laviktwar lo lafors dyabolik ler ti detri en demon avek en lans. Thaipusam Kavadi nou fete pour, par Indous, bann plizyer Kavadi, zot fer gran sakrifis pour 3 zour, pour tou dimoun dan tou pei, pour ganny lape, pour ganny bon lasante, pour bann tou keksoz bann la i fer. Epi nou donn manze pour tou dimoun ki'n vizite dan legliz, nou donn tou manze konmsi. Tou preparasyon avan laprosesyon i fer pour selebre sa levennman i deroul dan tanp kot i annan lapriyer spesyal ki fer. Laba osi, bann zonm i prepar sa ki apel en kavadi, en striktir byen dekore ki reprezant lekor imen ki zot anmennen konman en fardo, kot zot demann Bondye pour pardonn zot pour bann move keksoz ki zot in fer, e osi kot zot i demann son benediksyon. I annan osi ki pers zot lapo pour montre zot tolerans pour soufer pour lezot lo non Bondye. Bann fidel apre ti ralye an deor tanp abiye an oranz ek zonn, ki kouler prefere Senyer Murugan, ki osi reprezant nouvo komansman, lape ek lazwa, pare pour konmans laprosesyon. Bann zonm i anmenn en lof oubyen sa ki apel en kavadi, e bann madanm zot anmenn fri ek dile, kot zot sante e fer lapriyer pour demann Senyer Murugan pour gidans ek led. Laprosesyon ti konmans kot tanp lo semen Quincy, pas kot Lari Royal, semen Harrison, Lari Laloz, e apre termin kot tanp. Festival Kavadi Thaipusam ti konmanse Sesel 30 an pase an 1993, e depi 1998, gouvernman ti deklar sa zour konman en konze piblik pour tou bann Endou. Alors, se la kot nou'n ariv a lafen nou bilten nouvel. E lo sa not nou dir ou mersi pour ou ki'n gard sa senserite. Bonswar e bonn kontinyasyon lasware avek SBC.